Irido ang sarong Persons with Disability o PWD makalis sa mabangga asin puminairarom sa sarong pampasaherong bus sa Naga City alas 5:45 kasubagong aga. Binisto ang biktima na sarong 51 anyos na lalaki, residente kan Barangay Mabulo, parehong syudad. Binisto man ang driver kan bus na sarong 50 anyos na lalaki, residente kan Pili, Camarines Sur. Basado sa investigasyon, nagbabalyo ang biktima sa tinampo kan mabangga kan bus na hali sa Naga City Terminal asin pasiring sa Banwaan kan Milaor. Tulos na tinaawan in first aid kan mga nagresponding medical team ang biktima asin pigdalagan sa Bicol Medical Center o BMC. Si biktima ta po dinala na po sa Bicol Medical Center for the medical treatment. Then si PNP naman po pinag-tikitan emisyon ng citation ticket at least na involved sa Sa presente, nasa kustodiya kan Naga City Police Station ang suspect para sa magkakanigong proseso asin disposisyon. Bus po bagayan, halangkaw, yung mga blind spot, no? Sa factory yan, plus uran-uran. Pagka kahit maskingan yan, bagong accident prone, pag mauran, nagiging accident area na, or prone area. Mientras tanto, liwat na nagtaonin pagiramdom ng otoridad sa mga motorista na maging alerto ng gad sa tinampo tangali na makalikay sa diskwido urog nangunya na sunod-sunod ang pag-uuran. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.